Bonjour, غادي نكملو la partie 2 في le cours ديال la concentration molaire. إذا la partie 1 هضرنا على واحد la relation qui est très importante, la concentration est égale la quantité de matière sur le volume. Vrai? وهضرنا على la dissolution d'un soluté dans un solvant. Dissolution يعني الذوبان ديال soluté في solvant. دابا غادي نهضروا على une autre opération تتسمى la dilution d'une solution. La dilution d'une solution, très simple. هي ملي تكون عندك واحد la solution عندها واحد la concentration C1 ولكن très élevée. الا بغيتي diminuer داك la concentration تدير l'opération ديال dilution. Donc l'objectif ديال l'opération de dilution, c'est la diminution ديال la concentration. Le principe ديال dilution خصك تحفظو تيتعطى تيقول لك donner le principe de dilution. Diluer une solution aqueuse consiste, en lui ajoutant de l'eau distillée, à obtenir une solution moins concentrée. إذا تيكون عندك déjà واحد la solution تت ajouter عليه الماء، bien sûr لا ajouter تي الماء، c'est-à-dire ان le volume غادي يكبر وعندنا واحد la proportionnalité inverse ما بين la concentration et le volume. عندنا la concentration est égale la quantité matière sur le volume, c'est-à-dire كل ما تزاد le volume غادي تنقص la concentration. اذا غادي نرجعوا لل relation ديالنا اللي هضرنا عليها في الفيديو الاول، la concentration est égale la quantité matière sur le volume. اذا تنظن بانكم صافي راكم ضبطوا لنا هاد la relation في الفيديو الاول. دابا نهضروا على المسائل، les détails. عندنا واحد proportionnalité inverse entre la concentration et le volume. C'est-à-dire, إلا تزاد le volume, la concentration diminue. وعندنا واحد la proportionnalité entre concentration et la quantité de matière, c'est-à-dire lorsqu'on augmente la quantité de matière, تزاد la concentration. إذا زادت la quantité de matière, تزاد la concentration, زاد le volume, la concentration diminue. وهذا الشيء علاش يتم dilution. Dilution, on ajoute l'eau. Lorsqu'on ajoute l'eau, شنو تيوقع؟ Diminue la concentration. حيت ملي تزاد le volume تيديميني la concentration. صافي، هادشي اللي بغى يقول لك هنايا pour le principe ديال la dilution. Lorsqu'on ajoute l'eau, تنحصلوا على واحد la solution moins concentrée. La solution que l'on dilue est appelée solution initiale ou bien solution mère. إذا solution الأول قبل ما نزيدو الماء، avant l'ajout ديال الماء، تيتسمى solution mère ou bien solution initiale. إذا داك solution mère ou solution initiale غادي يكون تيتميز بواحد la concentration تتسمى la concentration initiale و le volume initial CI VI. La solution obtenue est appelée la solution finale ou bien solution fille. إذا ملي تنزيدو الماء ما تيبقاش la solution initiale هو la solution initiale، لا، تيولي عندك solution واحد اخر تسمى solution fille. غيكون عاوتاني عنده concentration ديالو خاصه به و volume خاص به. La solution finale ولا solution fille غتكون عنده concentration CF و le volume VF. دابا الا سولتكم هنايا قلت لكم شكون اللي غادي يكون la concentration ديالو كبير، واش C initial ولا C final؟ اذا غتكون C initial كبر من C final حيت l'opération ديال dilution pour diminuer la concentration. شكون اللي يكون عنده volume كبير، V initial ولا V final؟ Bien sûr V final حيت on a ajouté l'eau. Lorsqu'on ajoute l'eau, le volume غادي يتبدل. C'est-à-dire هنايا عندنا واحد la relation très importante. Le volume final شنو غادي يكون تيساوي؟ Volume final غيكون تيساوي لنا volume initial plus volume ديال l'eau. صافي، اذا la concentration تتفاريا في l'opération ديال dilution, le volume aussi تيتفاريا في l'opération ديال dilution، ولكن la quantité de matière soluté، هذاك الشيء اللي ذوبنا، واش غادي يتفاريا؟ ناخذ مثلا كاس د الماء درنا فيه معلقه ديال الملحه، زدنا على داك كاس د الماء l'eau، واش داك la quantité ديال الملحه اللي درنا في الاول واش غادي تفاريا ولا تبقى constante؟ هادشي اللي غادي نشوفوه في la partie paragraphe 2, la conservation de la quantité de matière. الملحه اللي درتي في الكاس الاول هي الملحه اللي غادي تبقى من بعد ما زدتي الماء، يعني تبقى la même quantité de matière. يعني la quantité matière اللي كانت في la solution mère غتبقى هي la quantité matière ديال soluté في la solution fille. Lors d'une dilution, la concentration molaire de soluté diminue. La concentration finale تتكون صغر من la concentration initiale, mais sa quantité de matière ne change pas. La quantité de matière ne change pas. تهضروا على la quantité de matière ديال soluté. داكشي اللي دوبتي في الاول. داكشي اللي دوبتي في الاول فوقاش غادي يتغير؟ الا زدتي منه هو، زدنا مثلا معلقه واحده اخرى ديال الملحه، عاد la quantité matière ديال soluté في ال solution عاد تشونجا. اذا هنايا la quantité matière ما تشونجاش حيت زدنا حنا l'eau. اذا solution mère غادي يكون تيتميز بواحد la concentration initiale, volume initial et la quantité matière initiale. هذا تسمو SI ولا S1. من بعد ال dilution تيولي عندك solution اخر S finale، عنده concentration ديالو C finale, V finale و la quantité matière finale. وبما ان قال لك هنا la quantité matière ne change pas, c'est-à-dire la quantité matière initiale غتساوي لك la quantité matière finale. ولا كانت la quantité matière initiale égale la quantité matière finale, c'est-à-dire C initial V initial غتساوي لك C finale V finale. وهذه مهمه هذه المساله. اذا il y a conservation de la quantité de matière initiale de soluté dans la solution mère et la quantité de matière de N finale de la solution fille. إذا la quantité de matière sont égales, donc هنايا on peut déduire la concentration initiale fois volume initial est égale à la concentration finale fois le volume final. Cette relation s'appelle relation ديال dilution. علاش خرجنا هاد la relation? Très simple. باش الا بغى مثلا la concentration initiale ولا بغى la concentration finale، تستعملوا هاد la relation pour déterminer واحد l'inconnue، تعطيك ثلاثه وتيخلي لك وحده مجهوله. مثلا ال volume final غدير C initial V initial على C final. بغا C final، تاخذ بان C final هي la question، غدير C initial V initial sur V final. صافي. هاد la relation ديال dilution ديما تتستعملها، يعني دائما منين يجبد لك الماء on ajoute l'eau، يعني كاينه l'opération ديال dilution. ملي تتكون l'opération ديال dilution, c'est-à-dire هنايا راه عندك واحد la relation ديال dilution, c'est-à-dire غادي 100% غتستعملها pour déterminer l'inconnue. صافي، مزيان. كاينه اخر حاجه هنايا هو on définit le facteur ديال dilution. كاين ce qu'on appelle le facteur dilution. Facteur dilution, tout simplement, هي شحال من مره وقعت ال dilution داك la solution اللي عندك. اذا ال facteur de dilution, c'est-à-dire concentration initiale sur concentration finale ou bien ال volume final على ال volume initial. هنا داروا C واحد في C جوج، تقدر دير C initial V final ou bien V final على V initial. اذا solution mère نزولو ب C واحد هنايا S واحد، والاخر نزولو ب S جوج. هذا تسمى ال facteur de dilution، شحال من مره توقع ال dilution. هنا باش تبقى عاقل عليها واش C واحد على C جوج ولا C جوج على C واحد، تخلط لك. ديما خذ الكبير على الصغير. اذا شكون اللي كبير؟ La concentration initiale C واحد ولا concentration finale C جوج؟ اذا concentration initiale هي اللي تكون كبيره على ال concentration finale. اذا ال concentration كبيره على ال concentration الصغيره. La même chose pour ال volume، شكون تيكون كبير، ال final ولا ال initial؟ اذا ال volume final تيكون كبر من ال volume initial, c'est-à-dire ان هذا ال facteur ديال dilution toujours غادي يكون supérieur à 1، يكون كبر من ياش؟ من واحد. اذا لا خرجك صغر من واحد يعني راه قلبتيه tout simplement. متفقين؟ اذا في الفيديو الجاي غادي نديرو le mode opératoire ديال l'opération ديال dilution، حيت تيعطيك تيقول لك décrire l'opération ديال dilution. اذا خصك ديرو هذا ال mode opératoire. اذا حتى نتلاقاو ان شاء الله، تبارك الله عليكم.